TMTV cenelor torfóttun aijja 7 tarík Julai 2024 robibaror hóbor loi onorar muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mondu doine Duyon Binji buli hoiyóre fara asé dé yíanoré Mog bagiye larái salai kobza goríyoré ehón fara yían Mog bagiye hókumot gorér. Yar age Mog bagi ar de milaithéri dormiyanor mazé Mondu doine becá-becí larái soliyóre Mondu doinor elaka ókkol Mog bagiye kobza goijjé dé thaimot Pendo Biye Yonco Alle Tenjor fara ókkolottu Ruáingga Musolman ókkol fara yíanor mazé aiyóre táikke. Butidongor thoónoré Mog bagiye larái salaiyóre kobza gorédde thaimor mazé Ruáingga Musolman ókkolóre guli mari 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 féille, Ruáingga Musolmanor górbari ókkol furai di féille. Héndilla zulum gorédde thaimor mazé Ruáingga Musolmanor yut uggúa Butidongottu Duyon Binji buli hoiyóre fara asé dé yíanor mazé aiyóre táikke. Mog bagiye Ruáingga Musolmanor yut híbaré dóriyoré becá-becí maiddór gorí zulum goríyoré ARSA buli hoiyóre ekerar goráiye. Héndilla ekerar goráiyoré baade fara yíanot asé dé Ruáingga Musolman zon zon Mog bagiye sáik goijjé. Sáik goríyoré hín 300 zon Ruáingga Musolman dóriyoré Mog bagiye loigiyói. Hítarar hóbor battiri nofar, hítarar loiyóre egena gucí taallukat gorí nofaredde yínor babote egena gucí ókkole becá-becí sinta gorér. Dóri loigiyói dé hítara óilde Háfez Moulovi Yunus, Mastor Enamulla, bafor nam Nur Islam, Foridulla, bafor nam Oli Ahmod, Azizur Rahman, bafor nam Korimulla, Junaid, bafor nam Fozol Hok, Abdulla, bafor nam Abdul Hakim. Ehón Mondu thoónor atarafor mazé Mog bagi ar de milaithéri dormiyanor mazé Julai 4 taríkor lóti cúru goríyoré becá-becí larái solér. Fottí din dhoóñr dhoóñr hátiyaror abas ókkol, drop drone maredde, yínor abas ókkol, pelen loi, helikoptar loi bumbari gorédde abas ókkol fúna zadde, yínoré sailé Mondu thoón ehón ekkeda laráir moidan boni giyói en hoiyóre Mondu thoónottu murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Mondu thoónor mazé góli faredde fara ókkol Pendo Biye Yonco, Cúza farar Kembe, Kungka, Zantulla, Gunafara, Horitulla, Zulafara, inor mazé Mog bagiye gáñthi mariyóre táikke. Mog bagiye gáñthi mariyóre ehón Mog bagi hín Mondu thoónor mazé gólibolla buliyóre becá-becí kucíc gorér. Thaim ibár mazé Cúzafara Lata, Lata Ou, 5 lombor Rekua Kaindeng hínor mazé yó Bormar milaithéri ókkol mozbutor sáte gáñthi mariyóre Mog bagi ókkol thoónor mazé aái nofare fán mozbutor sáte larái soladde thaimor mazé Mog bagi ar de milaithéri dormiyanor mazé becá-becí larái solér. Héndilla Mog bagi ar de milaithéri dormiyanor larái solédde thaimor mazé Mondu thoónor elakar mazé fottí din Ruáingga Musolman ókkol egeza nuksan ór. Thaim ibár mazé Bormar border guard Luntin dui zon só Ruáingga 31 zon asé dé but ekkán Tennafor Sin Martinor doriyar hañsar mazé Julair 5 taríkor mazé óiye goi en hoiyóre Bangladecór Dhaka Tribune Newsor mazé leikké. Julair macór 4 taríkor mazé but híyan Aikkafuttú Rengum zaibolla buliyóre Mondur Piuittú neillé dé thaimor mazé zore boiyare mariyóre but híyanoré Bangladecór Tennafor Sen Martinor soror mazé ó zaiyé dé en hoiyóre Bangladecór hókumotor zimmadar uggúaye boyan goijjé. But híyanor mazé Ruáingga Musolman 31 zon asé dé, héçe morotfuain 10 zon, maiyafuain 10 zon, gurafuain 11 zon cámel asé en hoiyóre Tennafor hókumotor zimmadar Muhammod Ednan Chodori hóde híbaye boyan goijjé. But híyanot asé dé border guard Luntin ar de Ruáingga Musolman 31 zon hínoré Naf doijjar mazé Bormar fanir nevir militherire gosái diyé en hoiyóre Bangladecór hókumotor zimmadar uggúaye boyan goijjé dé yían Bangladecór Dhaka Tribune Newsor mazé leikké. Chin state or Motubi buli hoiyóre town asé de híyanor mazé Mog bagi adde Chinor Chinland Council buli hoiyóre military asé de hínor dormiyanor mazé ehón beca beci lorai soler. Goto hailla lorai solle de híbar mazé Mog bagi háñtzon moijjé en hoiyóre Chinor torfóttu zimmadar uggúaye midiyare boyan goijjé. Motubi mazé Valentek adde Lisin buli hoiyóre fara asé de híyanor mazé gañthi mari táikke de Mog bagi loiyóre Chinland Council buli hoiyóre Chinor military asé de hínor dormiyanot lorai óiye en hoiyóre Chinor zimmadar uggúaye midiyare boyan goijjé. Jun macór lóti cúru goríyóre Mog bagi adde Chinor Chinland Council buli hoiyóre military asé de hínor dormiyanor mazé lorai soledde thaimor mazé Chinor militaryr bumu ekzon só military kessú nuksan óiye en hoiyóre Chinor zimmadar híbaye midiyare boyan goijjé. Ehón Chin state or Polowar mazé Mog bagiye Chin koum ókkolore zulum gorer, zulum goredde hínore joldittú joldi bon goríbolla buliyóre Chinland Council buli hoiyóre Chinor hátiyar dóijje de dhai asé de híbaye Mog bagire húciyari diyóre baade ehón Mog bagi adde Chinland Council buli hoiyóre Chinor military asé de hínor dormiyanor mazé beca beci lorai soler. Bút goijjum en hoiyóre egeza egeza elan goredde Bormar military leader Min Aung Hlaing e Bormar cánti óile bút gorí faribó de en hoiyóre boyan goijjé. Rajdháni Naypyidaw mazé Min Aung Hlaing or hókumotor usol tokkar zimmadar ókkol loiyóre Julair macór 5 tarikor mazé uggúa dhoóñr mitin goijjé de mitin híbar mazé Bormar military leader Min Aung Hlaing héndilla boyan goijjé. Bút goríbolla buliyóre toiyari goredde hé hísafe luure teggón seiñe Oktoboror macór lóti cúru goríyóre goríbou. Héndilla teggón seiñe goitté yó dec cánti óile cúndor gorí gorí faribó de ar bútor kempen gorón ó dec cánti on beca beci zorurot. Hétolla buliyóre Bormar mazé cánti óile bút gorí faribó de en hoiyóre Bormar military leader Min Aung Hlaing e rajdháni Naypyidaw mazé uggúa militaryr usol tokkar zimmadar ókkol loiyóre uggúa mitin goijjé de mitin híbar mazé héndilla boyan goijjé. Israil adde Hamasor dormiyanor mazé lorai tiya goráibar babote boithokot boiyóre e haftar bútore mocuwara goríbar asé en hoiyóre Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahuye goto cukkurbare boyan goijjé. Duhar mazé Katare Israil adde Palestinor dormiyanot lorai tiya goráibolla milai dibolla buliyóre kucíc goredde. Dhai híba loiyóre Israilor Taunere Mossad buli hoiyóre tonzim asé de tonzim híbar zimmadar David Bariya Katarottún sófor goríyóre Israilor mazé wafes aiccé de thaimor mazé Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahuye héndilla boyan goijjé. E macór bútore Washington DC mazé Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahu sófor goríbar asé de thaimor mazé Israil adde Palestinor dormiyanot lorai soledde lorair babote Amerikar President Joe Biden Netanyahu loiyóre dol óiyore mocuwara goríbar asé en hoiyóre Al Jazeera Newsor mazé leikké. London Guaingor Singiri farar Haji Muhammad Hussein, bafor nam Sultan, 80 bosór, híba Julair macór 5 tarik Bangladecór Citangor hospitalor mazé entekal formaiye. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Entekal óiye de murubbi híballa buliyóre, zedún báiyain de añár hóboróre fúnor beggúne dua goríbolla buliyóre, egena gucíye duar aros gorér. Ar híbattu honókiye zodi lenden tákile, híbar fuain asé de fuain loiyóre kontek goríbolla buliyóre fuain de aros gorér. Híbar lendenoré fuain de dibolla buliyóre redi nal asé en hoiyóre fuain de héndilla hoór. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.